Sahat ho disi manindo, sungkun muse jolma. Dung sahat ho, disungkun ho jolma, husahat ninna, sungkun ma muse ia barita. Sahat ho ia barita annon, dung sahat ho ia barita, nga, sungkun ma muse ia barita, nga, jonok nama na hutomok. PPR do hamu? Berarti termasuk marsolusolu. Nda siat. Bah, ama be. Berarti rame. Bah. Ulu BPR do tongka. Molo BPR. Marmobil do hamu manang markareta? Adong tu ulu BPR do mangko so, molo markareta do marmotor. Jadi dari tujuan murah. Nau santar lah. Ayo, aku bayar atau ati garas pe bodo. Tadi dia di beli bodo, seperti itu do. Idi blok ka tu ma istilahna, molo dapot 300, 300 ma. Bola langsung transportasi darat ma bulus keliling. Karena transportasi darat. Hah? Keliling ma mandok kanon. Ada terbaru rame do rai sana di. Kemungkinan besar. Oh. Molo berarti molo laho hami, via tele, hudia ma hami no. Hah? Via tele, satele mandok hamu, sahat di Simpang Tolu sian aha, keliling ma hamu. Boi do annon mamotong hamu sian air terjun. Air terjun di kari? Ndang, air terjun Sipisopiso. Hani pe boi, sambil memandang annon hamu di sini. Asa tangkas botoonmuna. Minum, minum, minum. Adong pe sungkun-sungkun? Asa jawab sude. Ada perbedaan umpasa, upama. Molo umpasa. Artina molo umpasa imana, beda do umpama. Molo umpama, atau songon on. Dengke ni sabulan hutonggi na hutabona. Manang ise sipadan, huripur na humagona. Lai hamu pe tong hamagomuna i. Ima molo umpama. Aja pasa. Molo umpasa. Beda do molo umpasa dohot umpama. Molo umpama, on ma na dokkonna, molo umpama, songon dia ma dokkononku. Kesalahan. Alai songon na godang na marhunik-hunik i. Do, na sini coba. Mol. Umpasa, angka poda-poda na tutu na jolo. Itu kan terus, Neng. Molo umpama. Ima na dokkonna. Hah? Ndang dao tubu sambonana inna. Aha on? Umpasa do ma umpama. Anggo dao i halak ba. Umpama me. Molo umpasa tong. Ndang boto hamu muse na mambaen umpasa? Nah, ima umpasa. Molo umpama, molo umpasa dohot umpama beda. Manuk ni Sipealang hotek-hotek marpira-pira. Sirang marale-ale lobian mata ni ina. Berarti lobet. Lanjut terus. Lobet. Langsung. Lanjut, Des. Ada mangicam dia, na botari dia. Ini masa tangkas botoonmuna. Umpasa dohot umpama. Lobet. Lobet lagi dong, cari kan. Ah, tangkas botoonmuna tu. Songon hami. Umpasa dohot umpama. Tangkas do botoonmuna. Molo mardalan hamu tele. Alai. Ada cerita, ada cerita, hai. So sinar hai, Pak, baca, hai, jangan. Baen. Baju, baju kedua. Baru tanggapanmu tentang Ponggolom. Oh, tanggapan. Ponggolom baru cerita no. Ya, molo tanggapanku ndang jurusanku. Bahasa, apa pemerhati? Pemerhati lingkungan. Alai berbadan hukum dong. Alai molo bagian hukum i, cukup kamu. Hukum jawab. Alah. Kasih kamu. Betul jawab. Alah. Ma analisa tentang Tano Ponggolom. Tano Ponggolom juga. Molo Tano Ponggolom, molo ada ma dohononta, anggo so adong Tano Ponggolom, ndang terjadi Pulo Samosir. Oh. Sebenarna adong do Tano Ponggolom asa terjadi Pulo Samosir. Karena terjadinya pulau, karena dikelilingi oleh danau ataupun laut. Nah, tangkas. Tangkas botoonmuna. Dikelilingi oleh air. Nah, asa botoonmu. Masuk tu. Jala masuk jo biusia songon na tambah. Udah ini pasti tebe nono po. Apa jadi 5.000 aja? Agak besar deh. Lagi jangan kencang ini. Aro, aro, songon pola bae do kong aro ni. Pasti tebe nono do isi do. Maksud tu, ndang, ulak jo hatam ni, ah, di dulu ke semua di kok apa aja. Ulak jo, ulak jo. Oh. Pinjam cincin. Pinjam dulu cincin. Tapi nama tadi. Maju, ayo, ayo, oke, ya. Nah. Hah? Nah, kau dapat dong. Bereng ne, si kurang ne penonton ne, bereng ne. Apa ada rudut tamu? Berarti pertanyaan tidak membutuhkan jawaban. Oh. Di. Di. Maksud tu, Bang, Bang, Bang. Songon i ma tanggapan dia, Bang, ra. Non. Tarapongkol. Dan jurusanku bagi jurusan IPS do. Bagi, bagi, bagi proyek. Oh, molo IPS berarti sosial. Nah, itu tong. Oh, berarti bagi pembayaran, Pak, ilmu ya. Nah. Akuntansi di. Iya, Pak. Beda akuntansi, beda kuitansi. Oke. Aja. Di mana, Bang? Lo bicara langsung nih. Ada yang komen sempat. Baru tentang aha, pemerintahan on. Men, ceng. Ceng. Saya masuk, Mas, telepon. Halo. Masalah uang yang 500 miliar itu udah saya transfer. Nggak sanggup Bang BRI dan Bank Danamon juga nggak ada di sini. Maksudku 500 juta lagi, maksudku kasih dulu sama kawanku. Kebetulan butuh dia. Maksudku kasih dulu, kasihkan dulu 500 juta dulu. Aku lagi apa? Lagi minum tuak ini, maksudku. Nah, maksudku gini. Anggotaku yang di anggota dari pusat, kasih dulu 8 M aja. Maksudku dia apa? Nggak ada jalannya katanya. Maksudku belikan aja dulu Pajero yang running aja, yang bekas. Yang running aja. Ya, bodyguardku yang dari Singapura, dia mungkin ada apa? Aku udah saya tanam saham sama dia, 800 M. 800 M saya tanam saham sama dia. Jadi kita harus konsultasi sama Bank Dunia, jangan bank-bank apa, Indonesia. Dia masalah perusahaanku, ya, aman, aman itu semua. Daging aja, Bang. Bikin apa nih dulu? Iya, iya, iya. Lontong. Lontongnya, iya. Nah, pokoknya semua kan 800 orang semua anggota. Gajinya jangan sampai terlambat. Jangan jadi kau tabung, bukannya nanti sama kau. Aku mungkin akan. Nah, nanti aku sidak ke perusahaan, nanti aku sidak, bahaya kalian semua. Paling sedikit 800 orang nanti saya pecat. Nah, sementara waktu ini ada dari apa, dari Amerika, dari Swiss, kami rapat mendadak. Sebabnya apa? Rapat mendadak. Ah, gitu. Nah, mungkin di hotel yang paling terbesar lah, mungkin di J Marion, mungkin di Medan aku, mungkin aku besok nyampe. Supir saya belum datang, supir saya. Ah, mungkin mandi. Dia mandi kira-kira 2 jam. Ah. Aja tuh. Ayo, coba. Masuk tuh. Oke dah. Ayo, cek upasai, harus dikale-kalei. Ayo, dia dong. Pas udah menonton hari Leo. Jadi, potong, potong, potong. Oh, Pak, Pak, aneh. Ini lupa saya. Pas. Harga diri sekali-kali daripada. Apa tuh, Ceng? Ceng. Ceng. Kemarin dia, kemarin dia, Pak Ajo. Ndang pas, ibaratna mangkatai, ibaratna mangkatai songon on ndang pas, gabe 100.000. Pas tu baju. Gabe tiba ada harga diri ni sigale-gale daripada aja, Ceng. Ceng. Ndang pas. Ibaratna mangkatai. Aja, Pak, mate, mon. Ai sanga gudang ni. Ndang pas ibaratna mangkatai, ibaratna songon on, ndang. On ingkon jolma on. Emosi. Ro nangkin pas. Nah, saya nangkin ndang pas sama mangkatai, ibaratna saya langsung gini. Ndang pas. Ndang, naik penonton. Ndang pas.